Oui, c'est exactement là. Oh, ça fait du bien. Allez-y, franchement, ça repousse à une vitesse. Oh, le naturel, c'est bien aussi. Je l'attendais, celle-là. Alors, je te ferai remarquer que j'ai fait beaucoup d'efforts. Il n'y a aucune taille pendant la nidification. Et pour les insectes, c'est la Riviera ici maintenant. C'est vrai que tu commences à avoir ta petite réputation. Il n'empêche que je suis un jardin à la française et que ça doit être au carré. Oh, il y a des endroits, c'est pas net. Haha, très drôle. Pas de taille pendant la nidification. Et pour les insectes, c'est la Riviera et blablabla. Quand vous aurez 6500 hectares de forêt comme moi, on en reparlera.